Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman semua. Jumpa kembali. Gimana kabar teman-teman? Semoga dalam keadaan sehat tanpa kekurangan suatu apapun, dan semoga dalam dirasakan dalam segala urusan termasuk urusan. Jangan lupa subscribe. Hari ini kamu goreng ikan kembung, terus ini mungkin sambal, terus lalapnya nanti mau diangkat kerang dari kulkas. Ini ada pete, masih kurang tinggal setengah. Bikin sambelnya sebentar lagi. Nanti kita goreng ikan dulu, ikan kembung. Tapi saya baru lihat ini ikan kembung ini. Tengok-tengok. Nyari naon kita goreng ikan ini biar nggak meletus. Kalau udah panas kita goreng tepung. Itu biasa dekorasi. Nanti saya taruhin tepung biar dia nggak meletus. Ini beneran panas apa? Pakai tepung terigu sama tepung beras. Biar nanti lebih kering. Ini bumbunya cukup lemon, garam. Kalau punya sudah dikasih bumbu macam-macam. Nunggu ikannya matang, bikin sambal. Ini rebus kangkung. Ini punya kangkung. Ini kangkungnya jadi es. Excuse me. Kangkungnya direbus lebih sehat, mungkin lalap mantap. Pakai jengkol pete. Kok meledak bikin hari orang. Orang dari tengok itu. Arab ngomong nukios lepan beneran. Dari tengok itu cuma diganti kok. Wis panas, ini mendidih. Sambil tunggu ikannya matang, kita mau bikin sambal dulu. Sekarang tinggal dikit sambalnya, kasih garam, ini ada terasi, ini terasi. Terus ini aku suka pakai bawang merah mentah, ini terasinya. Kasih gula merah, terus nanti kasih sedikit jeruk. Oh, ini gulanya sudah lembek ternyata bosku. Aku kasih penyedap, masak tanpa gula. Ini tomatnya.
agak kurang gula meski jadi aku suka yang agak banyak gulanya, tapi rasanya sudah pas. Ini sambelnya sudah jadi, dan ini ikannya yang tadi aku goreng ini. Terus ini untuk lalapannya. Ini ada daun selada, daun singkong, daun pepaya, tapi udah dicampur-campur sama ini kangkung dan bayam. Seperti ini petai. Ini lalapannya. Belum mau berangkat kan, nanti duduk si nasi. Ini Kita didirin, emak belum mau kelakar. Jadi anak deh, nyonan pernah dulu. Kasih ngisi rumah. ini lalapannya. Terus Ya kan yang mana sih hijau ya sengaja. kan yang hijau itu rasanya kurang mantap. Bisa jalan pada Enak yang merah. Kita cobain. jalan pada. Ini daun selada, ini petek, campur petek. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Aku kan di luar sih. Said, kapan? Kok baca baru SMP kapan? Lah kan video kerja. Yang orang baru tadi kapan sih usia jadi kok di nama ibu cari gue tapi habis gue di zaman kan. Itu juga bingung ada. Udah lapang banget. Bayar apa ya? Selis apa sih? Selis kan budak. Ini daun pepaya sama daun singkong. Enak. Kita iya, Bo. Besok kita makan si kaya saat itu, Bo. Kamu lagi makan dulu, dan kamu lagi ngobrol jangan lupa subscribe. Banyak sekali. Ayo bersama mirip, Bo, pada baik.